Pamiarsa, surat suara pemilihan perbekel sinarengan antuk 79 désa ring wewidangan Buléléng sampun rauh ring kalih rahinané lintang. Nanging kawéntenan surat suara punika kakantenang ngarepin pikobet. Pencetakan surat suara pilkel sané mangkin kantun kamargiang olih rekanan. Surat suara punika sampun ngawit kakirim ka Buléléng. Rauh mangkin kakantenang wantah surat suara saking tigang kecamatan sané siaga ring Buléléng. Surat suara antuk wewidangan sané tiosan jagi rauh ring rahina selanturnyané. Kawéntenan tigang désa inucap kajantenang sampun jangkep, taler ring pelipatan sampun kalaksanayang olih tim pilkel kabupatén. Kepala Dinas Pemberdayaan Desa Madé Subur nyobiahang ring galah sané jagi rauh, anggannyané jagi ngamargiang parikrama kasarengin panitia saking 79 désa antuk maparidabdab pamargin pilkel sinarengan ring warsané mangkin. Duaning kantun kapanggihin pikobet indik surat suara, nanging Subur mastikayang pikobet punika sida kaicén pamargi. Dari tiga kecamatan ini sudah barang tentu kita kan perlu strategi dan teknik bagaimana cara pelipatan. Kemudian kemarin juga setelah kita lakukan pelipatan-pelipatan, ada juga yang gambarnya buram. Ini di samping juga kita mengecek kertas suara yang dicetak oleh rekanan. Ada yang nggak ada gambarnya, ya, ada juga gambarnya kebalik dan sebagainya. Ini kita sudah cek sehingga harapan kita nanti pas pelaksanaan hari H ini sudah selesai. Kapan selanjutnya berarti pelipatan setelah Habis ini setelah kertas suara didistribusikan sama rekanan, kita akan melipat dengan panitia desa. Ngarepin pikobet kaunnyané makudang surat suara punika, Dinas PMD pinaka leading sektor sampun ngusulang mangda surat punika kabecikang malih sapisanan nyantosang kawéntenan surat antuk nem kecamatan sané tiosan. Komang Yuda, Bali TV.